Le jour suivant, 56 se réveille. Le convoi articulé va poursuivre son périple de l'autre côté de la frontière sur la direction de Lomé. Et pour nous, l'attente du retour commence. Au bout d'une dizaine de jours, le convoi chargé nous regagne la frontière. Même couvert, les blindés fascinent et réjouissent les cœurs par là. Wala tõnd yã woto yẽ tõnd sũnu noa wʋsgo wala tõnd ka tar kɔa tɩ tar tõnd yaa naab tõnd pʋgr naabã bark wʋsgo wẽnnaam ka yaa paam tõog la raoodo tõnd sũnu noa wʋsgo wẽnnaam wogd naabã yõore. Wẽna kɩta kẽnda woto wã bɩ yɩ a yɩ barka la ra yɩ bõmb ya sãnga la wẽna kẽngda naabã a tʋʋmã taoore wẽna wogla yõore wẽna kɩtɩ mosɩb wa mosɩb bil ninga fãa wa yiki a yet yẽ ratame tɩ sãame ko wẽna luba tɩ yɛla na denga wa. La patrie ou la mort. Donc la patrie ou la mort, nous viendrons. Des prières. Voilà ce qu'attend aussi le convoi pour le retour. Les formalités remplies, le cap est mis sur Ouagadougou. Sur le chemin, chacun encourage l'escorte du mieux qu'il le peut. Wala tõnd na n yẽood tõnd sũurã n nom noosem ninga nanamsã meng sã n loora tõnd miim dat n zẽk b la nuu félicite b tɩ tõnd sũur noomame le tõnd kaan wã nebã wʋsg ka sig lis ne yel-kãng ye fo meng tõe n zẽka nu woto tɩ b maane tɩ b ra zẽk tɩ nanamsã tõe n wa sʋkda a võore la wala tõnd sã n yẽ woto tõnd sũur noomã sõma zamaana meng bʋka tõnd yĩng gils meng tɩ sõawe tõnd na n ta paam leb yel tẽegd weoogã tẽegre ra pãba rasmã yĩngã tɩ yɩ sɩɩ a leb yel tẽegd tẽegr n yel sõngdo tõnd sẽn dɩk d lamdã vɩ. Joie et fierté, voilà les sentiments que partagent les paysans sur cet axe. La localité a beaucoup souffert de la menace terroriste. Désormais, la paix retrouvée, chacun peut maintenant vaquer à ses occupations. Kaan wã tõnd sẽn ka zoe wa meng tõnd kaara pʋgẽ wã zagsã meng ka yɩɩr zagsã yopoe n ka zoe ye tõnd temame tɩ n na n zoe n zems nanamsã n yi ka a loore n tɩ b kʋ tẽngã nebã yoobe nanamsã yɛl tõnd tõnd zoet n kẽnda yaa ad zĩ yã fãa yaa wotone yãmb sã n yã sãn dɩk systɛmã tɩ n sõs zoeesa zoees ka solution ye a tɩ tõnd kell n lebg n yãas ne courage yãmb sẽn dee teedã bala n sõng n zab n dee tẽngã yãmb sã n zoet tɩ b wa ree yãmb tẽngã ay na n yiisba tɩ tõnd kell n maan daood bal n yãase la wallahi nanamsã sɩd kũma tõnd nimbãanega tẽngã pʋgẽ wã yẽ tõnd yɛɛsda tõnd sã n ka zoe b na wa naag tõnd ne sẽn be kɩrsa masã wã tɩ tõnd zĩig ay wẽnnaam dee tõnd gʋsgo ve ẽna be tɩ aye tɩ da serge tɩ da maan dabeem ad d da wa ka tʋmda tʋʋmdã tõnd sẽn tẽed modɛl ningã ye tõnd sɩd ka zoe wallahi nebã sẽn da tẽedã na n keng to-to neb meng n kell n zoe tɩ b rɩ rãmb meng kell n sa hal n wã tɩ b reesd neb kãnkãy ka n sẽbd n bõosd wẽnd nin-dɩɩbã meng tɛk bala wallahi tõnd ka zoe tõnd yẽ koaame tõnd kooka d koog veka. Volontaire pour la défense de la patrie, il est de ceux qui ont défendu ce territoire aux côtés des forces de défense et de sécurité. Ses efforts ont payé. L'homme attend beaucoup de son champ pour nourrir sa famille. Wẽnd n mi sẽn be tõnd koaadbã sũurẽ wã tõnd ka tõe n kolge tele roo n gome ka posd doo la tõnd sũurã n nom modɛl ninga wallay sã n ka wẽnne n mi tõnd sũ-noogã n taa soaba tõnd ningd la doosd pãn tõog tɛk la maale gũudum zãag ne sabab wẽemse la gũud tẽngã naab n kõt wallay tõnd sãn da ka paam tɩ yãmb gũudbã yɩ tɩrɩ tɩ naabã yɩ tɩra rũnã tõnd kõb meng sãegd la zĩig ning wa bala zoe fo zoe n kẽng fãa b ra zoe n pida be la yaa yɛma hal yãmb na n põse. Ma sã wa tõnd kõ sɩd tɩ walla yaa ne tɩr sẽn paam zĩigã sã n ka rɩlla fãa a tõnd yel t'a saame. Du milieu de son champ de coton d'un demi-hectare, le VDP fonde l'espoir en l'avenir et aux actions des forces combattantes pour ne plus quitter son village. Tõnd me sã n yẽ zĩig gãan yʋʋngẽ n ket n wʋm tɩ sora vũud bala ay tõnd mim tɩ d nanamsã ka gõe ye b sã n yõs n gũs bala tõnd sã wa ka wʋm lor sẽn vũud menga tõnd yam ka be yik n kolg sora noor me yaa teesd d poorẽ wã la tõnd sã wa wʋm lor sẽn vũud daar bala wala tõnd sũurã noomame d mim tɩ nanamsã n ket n get sora la sora sẽn vũuda ning rɩ doose wẽnna waool yõore wẽnna baase baas neere wẽnna paase keelem. Les populations espèrent voir le matériel bientôt déployé pour la reconquête du territoire national. Nous quittons les champs pour le trajet qui serpente des localités en liesse. Ici à Tenkodogo, fierté, étonnement et allégresse s'entremêlent. Les élèves chantent en chœur le ditanier pendant que le convoi traque le temps sur la direction de Ouagadougou. À la cabine des porte-engins, des volontaires pour la défense de la patrie. Un fait majeur et inédit pour dire que les supplétifs de l'armée ne tiennent pas que des Kalachnikov. Bien avant que je sois VDP, je suis resté toujours conducteur. Mais dans le domaine, bon, j'ai été tout d'abord mécanicien des autos, des mécanicien auto. Ensuite, j'ai changé, j'ai fait pas mal de trucs dans le domaine. Le fait qu'on se donne, on voit les autres se donner, pourquoi pas nous aussi, pour que même si nous, on n'est pas là demain, vraiment que nos enfants sachent que vraiment les parents se sont battus corps et âme pour pouvoir les léguer un héritage vraiment à très bien conserver. Pour d'autres générations, pareil. Parce que si nous, on ne le fait pas, si nous, on doit rester dans notre cœur pour s'asseoir, pour dire que par exemple, c'est le président qui doit faire, c'est le gouvernement qui doit faire, c'est un tel qui doit faire. Pourquoi pas moi? Qu'est-ce que moi je fais? Qu'est-ce que je fais pour ma nation? Donc tout ça, c'est des questions qu'on se pose. Mais maintenant, aujourd'hui, moi je me retrouve dedans vraiment et je ne peux pas finir de saluer les plus hautes autorités, ceux qui nous accompagnent jusqu'à aujourd'hui, vraiment, je tire mon chapeau à eux. Oui. La fierté retrouvée, ce volontaire se réjouit aussi d'être au volant d'un véhicule en bon état et entièrement acquis par l'armée. Sans ça, si ce n'était pas à cause de ce véhicule, j'aurais loué des engins pour aller chercher le matériel. Et ça, c'est très très coûteux. Donc, l'armée admet que avec ces moyens-là, c'est plus pratique pour eux et c'est moins coûteux d'ailleurs. Le véhicule est stable. Est stable. C'est absolument que la voie aussi, bon, la zone là, la voie est un peu impactée, un peu dégradée, mais bon, ça gère. Ça se passe bien quand même. Le véhicule n'a pas de problème. Dans la force, le roule, voilà. C'est ça que tout chauffeur désire. Hein. Avec ses véhicules et ses blindés de combat perchés qui entrent à Ouagadougou, et la logistique qui se renforce davantage. Il ne reste plus qu'aux guerriers de ramener la paix chère aux populations burkinabè.